Nah, ini dio pajel geser. Biso digeser dari tacak sampe gambarnyo balek sempurno lagi. Caro mainnyo cak mano, Madon? Mudah nian. Pertamo, kito buka penutupnyo. Nah, gambar yang la rapi ini kito acak baseng sampe dak bebentuk lagi. Nah, barulah pemainannyo dimulai. Opa, cubo kau susun jadi rapi. Susah nian. Tapi aku penasaran. Cak ini, Pah, mainnyo. Nah, jadi seru kan? Ya, seru. Hargonyo berapo? Cuma 5.000 rupiah. Kalian biso dapat pajel geser ini. Ah, aku beli warna pink. Aku warna biru, ah. Yo, yo, sabar, sabar, sabar. Yo, yo, sabar, sabar. Ngapo, Den, duit kau kurang ye untuk beli puzzle? Iyo, Dong. Kito cek ke Abah Epe. Aku ado 3.000 nah. Weh, Dong, kito beli. Madon, aku jugo, Madon, aku jugo, Madon, aku